ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กราบสามครั้ง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ma a u. Namo vimuttānaṃ. Namo vimuttiyā. Rāhu suriyaṃ candaṃ pamuñcasu. Ma a u. Namo vimuttānaṃ. Namo vimuttiyā. Rāhu suriyaṃ candaṃ pamuñcasu. Ma a u. Namo vimuttānaṃ. Namo vimuttiyā. Rāhu suriyaṃ candaṃ pamuñcasu.